nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madan nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 23 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata wut da rum 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 12 kaw nna 17 du hkra rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Ndai gaw nye a hkang da ai tara matsun rai nga ai. Tinang a jinghku ni a matu, tinang a asak hpe ap nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra ai myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, nanhte langai hte langai shada da tsawra nga mu. Ndai ja chyum mungga sumru garan kachyan ai wa a mahkrum matup hpe gam garan ya ai hta, shi daksu jawng ma prat ten lana mi hta shat seng kaw shat sha nga yang, masha langai mi sa wa nna, shi shat n sha shi ai majaw, grai kraw si nna, sha hpa sa hpyi sha nga ai. Dai shaloi e shi gaw shanhte sha angam shat shat mai ni hpe bang nna jaw na matu galaw taw nga yang, shi makau kaw na manang wa gaw shat kangau ban ni bai htet dat wu ai. Bai shi hpe yu let san dat ai gaw, nang hpe sha ngam jaw yang, nang sha na kun ngu wu ai. Dai shat sa hpyi sha ai wa hpe shat kangau htet dat sai, dai jaw dat u, ngu shi hpe tsun dat wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tsawra ai myit ngu ai gaw, dai hpe tsun ai rai nga ai. Kaga masha wa hpe hkam sha ya chye ai. Madu Yesu Hkristu mung, shinggyim masha ni ngarai de n shang mat hkra, shi mungkan ga de yu sa let, shi a asak hpe ap nawng let, shinggyim masha ni hpe sa hkye hkrang la sai rai nga ai. Shing rai Madu Yesu hta ban sa mat wa sai, pating sagu rem wa, wa sara daw John Mansing gyi tsun ai ga langai nga ai. Dai gaw, tsawra ai rai yang, jaw ra ai. Jaw yang mung, tinang a prat machyi hkam hkra jaw ra ai nga ai ga rai nga ai. Karai Kasang a jet ai tsawra ai hpe chye madat hkam sha nna, ndai mungkan hpe tsawra shawang myit hte tsawm dap hkra shakut sa ra nga ga ai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga hpe hkam madat la nga ga law. Ya ten gaw grau jahkrup bawng ban ai hte mahkri shawn mahkrai ni hpe gaw gap na aten re nga nna, wa sara byin tsun lai wa ai shiga, wa sara byin Liyu 14 gaw, shi a Petru hkringhtawng magam hpe hpaw hpang ai misa hkungga ngut ai hpang shani hta, wa sara byin Liyu 14 gaw Katolik n re ai nawku hpung ni, kaga nawku hpung ni, kaga makam masham htunghking shagu kaw na du sa ai daksa ni hpe shakram let, shi a shawng na sara byin ecumenism hte nawku htung lapran na shada da hkrum bawng ban ai hpawng ni hpe e galaw na matu myit hkrum da ai lam hpe bai myit dum tsun lai wa ai. Wa sara byin Liyu 14 gaw shi a Petru magam hku nna shawng nnan na hpaw hpang ai misa hkungga hta shang lawm ai ecumenike hte nawku hpung shagu na dat kasa ni a matu lai wa sai bat langai ya shani e laksan hkrum zup hpawng hpe e galaw lai wa ai. Shi a mungga hta wa sara byin Francis gaw mungkan ding na masha ni shada hpunau tsawra myit hpe e ahkyak shatai na lam hpe madi madun tsun let, grau nna wa sara byin San Yawhan 23 lai wa sai ten na, sara byin ni a masing ni hpe matut manoi bai galaw mat na re lam tsun lai wa ai. Wa sara byin Liyu tsun ai hta, Fratelli Tutti a sara byin Francis gaw, Hkristan makam masham shada da myit hkrum kahkyin kumdin ai lam hpe makam masham shada da tsun hkat ai lam grau nna, shinggyim kanawn mazum lam ni hpe gaw sharawt ya lai wa ai, nga nna tsun lai wa ai. Nawku Hpung a matut mahkai lam hpe n jahten kau ai sha, shinggyim masha ni hkrum tsup hkat ai lam a manu hpe galoi mung ahkyak shatai tsun shalawm lai wa ai. Shi galaw ai lam ni hpe chyeju dum ai myit hte kasi la lu hkra, Karai Kasang gaw karum ya u ga, ngu nna tsun lai wa ai. Jet ai kahkyin gumdin lam gaw makam masham hta kahkyin gumdin ai lam rai nga ai. Shawng nnan hku nna, kaga nawku hpung ni hte Hkristan nawku hpung ni hpe tsun shaga ai hta Walraven Liyu 14 gaw, Nikaia zuphpawng 1700 ning hpring sai lam hpe myit dum tsun let, Hkristan ni a lapran kahkyin gumdin lam gaw makam masham hta sha mai byin nga ai hpe asan hta tsun shaga lai wa ai. Shi matut tsun ai hta, Bishop of Rome hku nna, shi a ahkyak madung gaw Hkristan hpung masha yawng a hkum tsup ai hte mu lu ai kahkyin gumdin lam hpe e tam na matu re nga nna tsun lai wa ai. Dai hte maren, kahkyin gumdin lam a matu shamu shamawt ai lam hte lapran na matut mahkai lam ni hpe i bai myit dum let, shi gaw Walraven Francis a Katolik nawku hpung a rau jawm galaw ai lam hpe n-gun jaw ai lam hpe matut nna hkan sa na re lam, shi a ga sadi hpe du sa nga ai dat kasa ni hpe e kamhpa lam tsun lai wa ai. Shinggyim nau na myit masin hte masha yawng shang lawm ai madung lam langai, Hkristan n re nawku hpung amyu myu a dat kasa ni hpe tsun shaga ai hta, Walraven Liyu 14 gaw, anhte a madung lam langai gaw, masha yawng hpe shinggyim nau na myit masin hte shang lawm shangun ra ai lam hpe asan hta tsun shaleng dan lai wa ai. Dai ni gaw, rau bawngban hpawng galaw na aten hte mahkri shawn ai mahkrai ni hpe gawgap na aten re nga nna tsun lai wa ai. Walraven gaw shi a shawng na, Walraven Francis a makam masham nawku hpung ni a lapran rau bawngban hpawng galaw na matu shakut shaja ai lam hpe bai myit dum let hkungga jaw lai wa ai. Document of Human Fraternity hpe lakam nna, Walraven Liyu gaw shi a ga hte galaw ai lam ni hku nna, Walraven Francis gaw hkrum tsup ai lam nnan ni hpe hpaw ya ai. Bawngban hkat ai htunghking hpe lam hku nna shada da jawm galaw ai lam hpe, tara hku nna shada da chye na hkat ai lam ni hpe ladat langai hte madang langai hku nna sharawt na matu tsun lai wa ai. Yuda makam masham, Islam makam masham hte kaga nawku htung lailen ni hte matut mahkai ai lam, Vatican lahkawng a Nostra Aetate ngu ai makam masham lapran na matut mahkai lam hte seng ai laika buk hta tsun tawn da ai hpe hkan sa let, Walraven Liyu gaw Hkristan ni hte Yuda masha ni shada da rau garan kachyan ai wenyi sali wunli hpe mung madi madun da ai. Hpyen masa hte chye na shut ai lam ni byin ai aten hta pyi, uhpung uhpawng ni a lapran nawku htung hte seng nna, bawngban hpawng galaw na ahkyak ai lam hpe ahkyak shatai madi madun tsun shalawm lai wa ai. Walraven matut nna, Katolik nawku hpung hte Muslim ni a lapran na matut mahkai lam hpe masat da ai. Bawngban hkat ai lam ni hte hpunau myit rawt jat wa ai lam hpe madi madun let, shada da hkungga la ra ai lam hte shanglawt ai arawn alai ni hpe madung tawn da ai ladat gaw, anhte a buga hpung ni a lapran hkuhkau mahkrai ni hpe gawgap na matu ngang kang ai ningpawt ninghpang langai re ai lam tsun lai wa ai. Hpang jahtum, Hindu, Buddha, Judaism hte kaga nawku hpung ni a dat kasa ni hpe tsun shaga ai hta, Walraven Liyu gaw hpyen masa hte manghkang ni a majaw hkala nba hkrum nga ai mungkan hta simsa lam a matu shanhte shakut shaja karum shingtau nga ai lam hpe chyeju dum ai lam tsun lai wa ai. Dai aten hta sha nawku htung hpe kamsham ai ni yawng gaw rau jawm pawng galaw nna majan n byin hkra, laknak lang gasat gala ai lam, n tara ai sut masa lam ni hpe n ra sharawng ai ngu tsun let, simsa lam laknak jahkrat kau ai lam ni hte dam lada ai rawt jat galu kaba lam ni hpe ra sharawng ai ngu shapraw lu na hpe i myit mada ai lam hpe tsun lai wa ai. Walraven gaw shi a mungga hpe jahtum tawn let i, anhte a hpunau myit gaw shinggyim masha yawng a myit masin hta ra sharawng nga ai grau ai simsa ai mungkan hpe teng sha makawp maga lu na matu karum ya na re, ngu nna shi a kamsham ai lam hpe tsun dan lai wa ai. Bai nna, dat kasa ni hpe Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe anhte a myit masin hta hpyi nem na matu saw shaga ai. Shi a n htum n wai ai kaja ai hte hpaji byeng-ya gaw anhte hpe shi a kashu kasha ni zawn, shada da kahpu kanau ni zawn sak hkrung nga lu na matu, ndai mungkan hta myit mada shara rawt jat galu kaba wa na matu, nga nna akyu hpyi lai wa ai lam, Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, Ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawng hkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi lahkrit htu shan shingwi shapyaw da ai, Awe Maria ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Prang kadung jau ginwang San Pawlu shara ninghtawn, Loi Ying mare kaw nga lai wa nna ya, Loi Je, Sai Ja, Asikem kaw shanu nga ai Jan Madalena kaw lu kaw yawng gaw, Ari magam gun ni yawng mung ngwi pyaw hkam kaja ai hte galaw gun hpai lu u ga, hkyu hpyi ya nga ai. Ya ten, Pa Kahtawng Hpyen Yen kaw shanu nga ai chyeju madu, Chyinghkai nu Maria Nang Zing kaw lum, Karai Kasang a shaman chyeju hte asak 80 ning du hkra, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, sak hkrung hkawm sa lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai law. An nau ni yawng mung, dai ni du hkra ngwi pyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu ai a majaw, Karai Kasang hpe tut nna chyeju dum ai. Bai, kashu, hkum mali, shu mashi, masum, kashu kasha ni yawng hpe lam woi madun, bausin makawp maga lu ai, kawoi, kahkai, kadwi, tai nga u ga, ngu kyu hpyi let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng, Nam Um buga sut ngai lawk hta shanu nga ai Monica Singhkang Roi Ja gaw, Nam Um Hpung masha ni n law n la rai tim makam masham lam hta myit hkrum myit ra let, tinang a hpung makam masham lam hta n-gun mi alu rai shagu shaja nga ai majaw, grai yu n-gun lu nngai. Matut nna mung, Nam Um na hpung masha ni grau nna law htam wa lu na matu laksan kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim pa jau aseng, Hkasan shara ninghtawn, Hkasan mare kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, Lana shara ninghtawn, Bumsip pa Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte a Wunpawng mungdan lawan ai hku ngwi pyaw simsa wa lu na matu hte, majan hta hkrat sum masai share ninghkring ni yawng hpe mung, Karai Kasang ngwi pyaw ai ja mungdan hta matu hte rau nangai nga lu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau ginwang, Hkapra shara ninghtawn, Lailaw kaw nga lai wa nna ya, Lana Zup Ja San Luka shara ninghtawn IDP kyem hta shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang gaw, Miwa hkran Hpujen kaw nga nga ai tsawra ai kasha Yan Jing hte Chyen Htang, Jawng Lung laika hpaji sharin nga ai, ndai hkrun lam hta ngwi pyaw hkam kaja ai hte sharin hkam la lu mu ga, grau nna kanu kawa, kawoi kamoi ni a ga madat mara ai, myit su myit kup ai kasha byin tai wa mu ga matu, ngai kanu du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau aseng, Maria shara ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung, Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, anhte kanu mungdan lawan ai hku simsa wa lu na matu, anhte hpung masha ni yawng ja ja akyu hpyi ga. Bai nna, shawng lam hta shagu shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a matu mung, galoi mung, ja ja akyu hpyi ya nga ga, ngu ga saw let, share ninghkring ni yawng ba hkoi hkap madat lu ga matu hte e, Ari magam gun ni yawng mung ngwi pyaw hkam kaja ai hte magam bungli hpe myit lawm hkum lawm ai hte grau nna shagu shaja ap nawng nga lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena kaw lu kaw yawng, Rita Pau Sang Bawk pa ni ra shawng hpyi shawn da ai, Awe Maria ngu ai yu ngwi mahkawn hte, Nu Maria hpe shagrau sha-a ai, ndai mei shata Rosie hti ai shata re hpe laksan myit dum let, shiga madat ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Chyoi pra ai Awe Maria, san seng ai hkawn seng Maria, mungkan ntsa nu nu ni kaw na, chyoi pra htum, san seng htum, tsaw htum, tsaw mahte hpring ai Maria. re hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.